uye xa wena uzothi mhlawumbe uyesibhedlela ufike unikele ngokutya haleluya uye emntwini ongenanto ufike umnikeze impahla haleluya uye emntwini obona hayi ayishoko akanayo umnikeze ihlangu haleluya umthengele ihelp haleluya ufike uthenge into okanye umnikeze imali amen abone kwaba kayithi haleluya ngolo hlobo uThixo athini uyahona amen haleluya amen akazi uthi mase uThixo uyafuna wena nikela amen haleluya amen mhlawumbe into ebonakalayo amen uthi ke na uThixo mase kudla kodwa enkonzweni ehlabathini kuthiwe ezikolo ziyayitya imali haleluya amen then uthi lephela kandawo nikelani kumphi enkonzweni umzekelo amen but niye ninikela apho kungonakalisi nanundu kuphi apho ngonakalisi nanundu kusezulwini amen so wena once ubele ngqondo ethi mna andinikeli kule nkonzo ndinikela kuThixo osezulwini apho umnikelo wami ungazutyiwa apho umnikelo wami ungazutyiwa nale nundu ungazuguga ungazukonakala ungazubiwa ungazubola amen ezulwini emva koko le mali ngokunikela ngayo uyithathe uzoyibeka apha enkonzweni ugqibile unikela kubani uThixo kanti so iBhayibheli ithe lento ubugqibe ngayo usephi usendlini lamizi unikela uqali phi ngoba ube lapha enkonzweni ngoba abantu abaninzi kodwa inkonzo bedla ngothi xa belapha ajonga lo lebecaba ukhube mina aqonda kuba lingane yakhe amen akajonga lo kuthiwe makazokwenza umnikeli ba yena ingabe uyikhubile na amen aqonda tshila ngawuze umnikeli soqhubha ngakhubile sena nabani alizuyisapha amen iBhayibheli yona ingathanga jonga abantu ibithe nikela uphose amehlo akho phezulu apho kunganakalisa ngantoni amen haleluya then xa sewuyithatha ngokule mali uzoyibeka enkonzweni sowuphinde uyilandele uba izawuthini because ugqibile wena nabani noThixo amen and then awuzuli xa usikelelwa usikelelwa intoni yinkonzo okanye laa mntu umnikileyo phaa kuye okanye ubone ihlebo phaa unika R1,000 uhlelo unika le rand lona lizobuyisela R1,000 likunike nguThixo thini